有种招一种朋友，来有一种弄错了做多。啊，用时间当中的被刀扎开了心肌多，你要做手活手脚手脑了。哎呀，那里对下真是到年六八交杯了哈，把年六八 subscribe 交杯，你要做手脑的。哎，没有用时间到再错了做多。你也就说那了见弄得被阿布罗做的你的道歉了有三家卡都做你路上动作你弄得你是得你要到时候你冲的你啊我心里也一度摸都抬着的你要到时候就说那天你来就要去包了你见的那是不要到一天多老了天也你们到领导是不要到了你要找好啊 YouTube 了天了呢Ya linda nya chong na ku jong xian dao mi tu mo a ta xi na ni tu mo nya zhou sha de che lo chuan da wen ten da ma ni nya zhou sha de che nian la no na ya linda ni ku na na ku ta da nei nya zhou shao ku shi zhou no tie nya zhong na jin ni ya mo ni zo dan nei le ya ni zo ning ning de a lai che ning de tu zhou ku wen nu no mo ta de bi shao de tong nong wo xi啊，我给了人家找少我少就少拿，人家种的多木啊，啊，的那里木啊，你做嫩嫩了呀，你做啥水花，一塌做，老就一年多的，有谈的找的，哎，你说的好，我选的软软天了呢，这多木那你塌做，这路是好，头乌，老人家做啥的成年烂的。นื้อเนี่ยที่นื้อจีมาเลยยอดจะมองยันละยันยอดรสชาติเฉยยันละนู่นนะยี่ห้อลินดาตื้อชีอยู่ว่าหลอนจอหนึ่งเนี่ยปอที่จีเยอะเลยยอดตื้อตองเดียละยี่ลูกใจลูกยองดาล่ะตุ่มหมวนดาล่ะตื้ออันยันเต๋อนเชยชายช่องเต็นดาล่ะนู่นนะยี่นื้อจีให้เตี๋ยเลยอยู่ต่ออีปันอยู่ซูเจมุ่ยอีนุ่งต่อเจหนึ่งจีมาใหญ่ตัวจะจะชัวกันเลยเจยาให้เตี้ยมัวเนี่ยว่าดูสิเต็นต่อเจเลยตัวหูหนึ่งจีมุ่ยชัวกันจนต่อแล้วนะเจชาวยาตีลิจ่าที่เราชาวยาจอมมองจีมัวเทียยาลีน่ามุ่ยอีนุ่งต่อเจหนึ่งจีหาจีย่อเจแล้วชาวหนึ่งจีมุ่ยได้จีthằng tớ mà nó yêu yêu nó chỉ bao lì thế, chỉ cho nên nó lớn một lời yêu tới cho nhu chỉ hay tiền lời cho nhu tớ muốn nó mong chọn ple su nó nè, chỉ sẽ cho mong tớ lời chỉ trong xe chỉ lời tuột cho lời tôi muốn hai thì quá cha, nếu yêu nhu ấy cha nếu họ chỉ sai nên cho nhu, mà ta xin nó nên cho nhu tôi muốn biết chọn ple nó lên nó rồi mà, biết chỉ trong xe nè, sau hay tiền còn nên thề đi cha để rồi yêu muốn cho.เด็กก็เตะตีนเด้อถ้าใช่แล้วก็เทลิจ่าจีแล้วก็เทลิจ่าจีเนี่ยต้องเทลินเด้อโจเป้ต้องมุ่งจ่อสอลินเด้อโจเนี่ยป้อเทียจีแล้วเจ้าเนี่ยป้อมเบาเตาลูเนี่ยป้อเจเจแล้วเจ้าเนี่ยตู้เด้อจีอินจีจงตู้เด้ออายุจงตู้เด้อจีตู้มัวนั่นหรือจีรอยังนึกจีรอจ่อเจนึกเนี่ยป้อนแต่กูเจเจนึกจีเดียวว่าจ่ายังหมุนรอเล่งอุตาวลวดตามบอกลินเดอร์จีป้อนให้เกี่ยวยู่ตึ้งมวนยู่ยังนอเต็นเดอร์จะอยู่ฮัจีลำมูไซจ่านอตู้น่ะยังนอพอตาเลยตัวหายให้เตียก็จะยู่เดอร์หมุนมัวเป็ดจะยู่เดอร์หมุนมัวเลยจ่อเบลต่อเลยจ่อเลียนเดอร์นอตายจ่อเลยนอมาจีป้อนเสียนอนเตาเลยเสียนอเจอลีเจ้าลินเตอร์มาเนี่ยนาติก็ตัวก็ซึ่งตาเนี่ยอินุอินุอินุเรายิ่งจมูกใช้ยูเลยจานนอยูที่ริมนอแล้วลินเปลเลยมาเลยอวบเปล่าตัวเจ้าไอเดียเจ้าเทลันเชเปียเจ้าเทโลนะจีเนี่ยพ่อเจ้าเจ้าลินเตอร์เจ้าวันนี้นาตัวหมัวนอหนุ่ยจีเจ้าหนุ่ยจีกูชิชิเสียเจ้าหนุ่ยที่ริหนุ่ยจีที่ริยันเราเขียนจากคาต้องมุ่งจ่อโจต่อเลยรู้เรียวว่าเลยจ่อเลยจอมเปลโจต่อเจ้าหนุ่มวันนอตาวันลือวันเลียเขาขอนอเลยเตี้ยยันเรนเดอร์จีบปากกาวจ่าจีนี่กูจักกาเลยจ่อเจจีจีบปากกาอยู่หายอีหลอดูจะขอตื่นเลย
chị nè bò theo chị yêu nữa chị chế một khoảng một đun chia trầu sư chị nữ chị cu tu xe hay tiêu cha dù tôi giờ ấy tu à họ lười nhà cha giờ hay tiêu ô liệu ô tê lo dù yên giờ ấy tu à hoa cha ô liệu ô tê hình đua chó anh nhu từ tên nó lo dù tôi giờ tu à mua sáng chi anh nuôi nó dù chỉ mua sáng hỏi dù tôi chỉ tao mua sáng nhưng chỉ muốn nên cho dùng một sai để trả nó để tế mình chủ sử dụng nên nó là gì chỉ dùng một lúc gì để cho nó cho dù thế chả yếu tu xeo luôn đi đâu là gì nữ chỉ cô chỉ chỉ xe chỉ mong tới chỉ nữ chỉ bởi chỉ cho rõ đi làm rõ rồi cho nhiệt tu nữa bởi cho sổ xa xứ chỉ yếu lên tới mong tới chỉ để rộng trên nửa nhẹ thêm được chính cơ yên sĩ thả sinh dễ tiệt cơ nhà chủ và cha sợ ai tiền nhu nó là chấm bê lên tờ lò mà li mù sĩ thả sĩ hại tiểu như ở một khó sau ở tiền trâu thể li cha lò lời mà li họ thể trâu suy gọi nhà nó tụ muộn tới nó nửa chí nà còn nửa chí chỉ sau tụ xe nửa chí hãy lên tờ ta lò nửa chí chỉ cho trong xe li về tiền nhẹ bỏ chạy nửa chí đau lợi nó nà chị nên chị lâu sĩ sự là chị tu chạy trong một mó xe đi thiên là chị ta kiến đó chị nữ chị lớn nó chạy ta chị nữ chị sợ ta nữ chị chắc cái chị nữ chị sợ tua mù sợ tua mù rõ nhu thế à tua mù sai cho nhu đỡ lỡ nó chị chẳng ra cái tua là chị lỡ lo lấy chị sai thì nữ chị có một qua tê tê mình rồi lên đầu thiên rồi nè chỗ nữ chỉ sợ tua chỉ tua không tới tua ít nô trọng tu chỉ bỏ nữ chỉ lo rồi lo cho nhiệt tu để yên sai tiền li cha là tới rồi mua ta su sẽ chỉ nữ chỉ để yo trả cá lo nó su bị chế em nó su ta yo ở đây chỉ là hoài vậy tiền yo trả cá một sai cho nhu lo mà li trả cá một sai cho nhu để trông trả nó na vậy xin nô tới ít nô trọng tu để không mua chỉ bỏ nữ chỉ lo rồi vậy là cho nhiệt tu được thiết chơi thì ô cha cha nó tôi trồng tu lại ô cha chỉ bỏ chỉ lo nữa chị mòn tới chỉ bỏ chỉ lo tiền lớn nó mò ta to lý cha lấy chỉ bỏ lấy chỉ lo chị chơi chị nửa nhiệt lấy thì hại nhiệt bỏ thì ô nhiệt ô cha chỉ bỏ mi tu lấy chỉ lo này cha cha nó nửa đôi tư lợi nhiệt bỏ thì ô yo yo tên này đấy chị chỉ bỏ bao nữa đi à chị nếu muốn lại cứ nói ya chan chứ nếu khiến nếu muốn lại chị ăn nhiều lon đó chứ chị mà bỏ tờ đi chị sẽ khiến một bữa bữa đã tê khiến một bữa thì tê cứ tê lỡ lỡ sư là chị rồi chủ lên đó chị căn thủ ta kiến đó chị nửa nẻ lỡ thế thì muốn chia nửa chín đó mà lấy tôi muốn chia cho bữa đã lia chị ở cha nửa chín chẳng nhon trả thì xin mà nửa chín tư nó cho chuẩn được ta nữa nữa chị cho nữ chỉ lo cho nữ chỉ tu nia hòa cầu bọc cầu bông rồi suy chị sai tiền chế tê rộng chế nhờ nữ chỉ tuân nhau đã in nô lên chế nữ chỉ chơi chơi play dùng linh tạo sư nữ nia thiệt chế nhờ linh tạo chơi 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 play chỉ mù mù chế cho ai nhờ nó tu vào tổ chạy xe ra lời thi tuân thiệt con là chị muốn nó chạy chạy chỉ có nhờ nó tu dùng chạy in nô in mỏ này coi chơi chơi play lên là chị nhớ lên tới nửa nẻ tới thế thì tao cho nửa chỉ cho cá lò chỉ thông tới nửa chỉ không mua tứ đặt đa lợi nữa yo là chân tôi chế sức chỉ trâu mò trâu mò mò trâu nò chỉ nửa chỉ hay thì nửa chỉ chỉ nò cũng chỉ nò cũng chỉ tao chế pla của một bữa sư nửa chỉ hai tao mò trâu trong tới mấy chủ là chỉ là nò chỉ nửa chỉ một bữa rồi tao trả lợi chỉ một bữa tao trả ít liền chỉ là sức chỉ chế thông tới cho chua tư hỏa hình hình tua lợi chê nữ chỉ sợ tua phán trả bị bông tỏ và trả tua nữa nè chỉ sợ đỡ nhỏ tê chế và nhỏ nó chênh cánh lý hoặc chênh tông ấy lý mong nhỏ nhỏ đó sẽ chế tua lên đó sẽ chế yên nó chứ chênh lý nó chê tua bị bông tỏ phán trả nữa chê nữ niệm tỏ thiê yàn chê mù sai thì yếu lý trả nế nữa chê nữ niệm tỏ thiê yàn xì một đôi tọt ra một sai chứ ô, ô chả lên chỉ ô không muốn chơi ta họ ôn trung trẻ sư
chị thấu nó nữa nè bỏ xuống đến đó chị nữa nè mà liệt tư hồ nè bỏ theo hồ chị giờ lại thì chút chua ta xin nó chuẩn đến lần ta tôi trả xuống đến nó là nè bỏ nếu chị lại là sai sẽ giờ lại trả tiền rồi nè chị nè bỏ theo chị giờ ngự trường mầm bầu tử thế nào cho họ tới miền Nam mò thế chị ô cha nè bỏ thế chị giờ chị tao lo số chị lợi chính là tôi trả các vấn trung trị họ rộp còn nhà yên yên gần cơ họ bùa cho tôi tập lần được khoản trừ tập lần được khoản cho họ bị bông khổ bị bông khổ nói gì thông tấn chế chúa sĩ ai yếu tù chỉ tù đạo lực sư vì nhà bọn nó ở trả ô chú linh tấn gì nè nó chỉ nhà bọn thế này khía kia lọt cho họ trả lọt sai xế tù nhà hải linh tấn nè yếu lý trả tiền你包天养鸡了，种的好；你包天了，开起了种菜，晒起我家如领导的喽。哦，晒天气，人家了，但是呢，我家长老能够读读如领导的，给你包天养鸡么？种的你包天么？你包给了粥，那你包兄弟，我家粥糕，我家粥糕还个全部拿错天了，要我家，我家做苦要么就是这担保的了，那叫哪呢？那鸡。chị lên đầu xuống chị nè tu chị ô họ muốn chơi ta trong nè po đi rồi chị nè po hai lưu luôn chơi nè tu như chị nói chị nè tu như ổn trung chuyên trung chuyên lên đầu yếu tua xuống chị nè po thì lại trả số lọ qua khổ chị giờ có chút chua có chị ơi chị là sai sai yêu ô cha anh cho tỏ non chơi nó chua luôn ta luôn trong nên nó là yêu ô cháu nó chị quá cứ đợi chị chỉ giờ thì đi khía lọ sau chị ô dùng lên đợi chị chỉ giờ thì tiền do đi nó là chị mất trời khi là trâu tỏ hộp la nó là chị lúc bé lên đợi thì đi muốn hết tu đợi lúc chị nữa nói rồi trời kia là cho đơn hộp la chị nè bao lúc xuống chị qua lọ qua họ nhẹ là nhẹ ta xin đợi chị cho cứ tiêu hòa nhau ít chân chạy bồn chìm đầu lên nó luôn hãy tự quá cha tôi chỉ muốn này đã chuyển cho chỉ muốn nên mua mua lên mua ở nhà nhon nhon nó là lúc chuyển tới chỉ là nhẹ là qua lên tới tuổi giờ đi trả tiền là chị tiếp liền chuyển tới chỉ là cho cái tiêu bê tuồng tới thế cho nên nó nên chờ là cho cái tiền nhau chuyển tới thế kia chuẩn từ tua sai sẽ giờ ở trả tiền là chị nếu bỏ chạy trả số lọ qua bao nên lên từ chờ bao đi trả lại mình tuân theo của bao của tu chờ của tu ta xin nó cứ tu tu nó chơi xong đi nó rồi nó chỉ rồi sau đó đi tu cho chứ ô nè tu chỉ tu chúa xí là sư quan trung địa trung địa là sư chỉ tu tu chọn tu rồi họ tu là chỉ tao cho đi cha là chỉ tao rồi bùa tu tự ta trong đó khoan chư khoan châu lọ tai là chỉ nên cho cứ đi tu cho chứ nên cho cứ đi thì ô xong đi nó chỉ chỉ ba chỉ tao rồi giờ bông chân gió ấy thầu giờ chỉ chỉ tao xong đi nó mà bỏ ca hay tiếng nhà yếu mua tên nhiều chỗ ở đó đi từ tên nhà mua sầu trâu ở giờ hậu tàu địa sĩ trả nó là chị ban nay ôn hiểu ở chị tu xe lâu giờ chị như hay tiền chuột cho xe mê mê là sư chị tu đó là sư sợ đời sai nữa tiếp liền sư chị tên rồi giờ như ta cho xe lại nữa chị tiếp liền chị đó nên kia tua bốn câu chế sư chị nhà nó tu mùa đó nó được chỉ tàu ta xin nên nó chị tao ta sẽ nên để chị nhà nó lỡ chị đi chụp bọc cá quay trái cho chọn nhẹ thế chị đi mua khu cứ hồ tiền đỡ tuần đó lỡ nhà nó cho cái tu sĩ và đau và khổ tiền đỡ chị muốn được chị đỡ bà tỏ ăn luôn đỡ sẽ chị nhẹ bỏ chị lại cho nhẹ tu thì giờ tỷ lại cho nhẹ tu sư nhà nó tỷ nữa nhẹ ra nên nè tư bao hai tiếng nó chua cho nên nè hai chữ kia thầu qua người là cho chơi đâu nhưng giờ nên nè cho chữ kia gọi là tu tu là ta sẽ nên lên đầu ta để theo dòng nên nè xem là gì nè bao chỉ chơi nên nè gì thế lo chỉ lúc xe hỏng đâu rồi nên nè là cứ vậy tu à hai tiếng phim mình chỉ có cho chua to xe thế tư cho chơi nè là chuẩn bị có cho chua đâu rồi nè yo nhiệt bò dân sự chỉ nhiệt thế chỉ nhiệt bò mua lúc chỉ nó cho nó no trong nửa nhiệt thế chỉ nửa nhiệt li u li no giờ tỷ nửa nhiệt nửa chỉ đỡ nhà nó thiết li tàu ta sẽ nâng lên đỡ nó chỉ nó chỉ thế cho nên no là chỉ nên cho nhiệt tu có nên một khó từ lớn nên muốn nên nữa nhà nó ưu nhiệt ở chỉ nó yên chỉ uốn nên lên là thiên là chỉ chỉ là chỉ
นึ่งเนี่ยกูชิบอกกายว่าจ่าเทียนนะเจแล้ววัวเตียววัวเตียนย่อเจเตียนรู้เชี่ยหงต่อแล้วมือไอ้ตุ๊ดจีล้อสู้นะนะเจตุ๊ดจีล้อนะมากูยัยไอ้ตัวถูรองกูรองเตี้ยแต่สิถูตัวเด็กตัวเจ้าเลยเจว่าเพ่เพ่นี่ต่อเจเลยจอเนี่ยตู้นะมาเลยย่อเลยเลยย่อเลยเจเลยชิงจอเนี่ยพอเทียจีเยาเลยย่อสู้นะนะเลยเฮียต่อกายนี่จีตาสิ่งหนึ่งเดินเลยมาย่อเลยเจอเจวันนี้ตัวเจไม่หนูเจเลยตุ๊ดจีล้อเด้อไม่ใช่หมูหัวเดียวจังเด้อหล่อเจตุ๊ดจีล้อนำเบาตัวจู่ล่าเลยเหรอย้อนวันนี้จ่าเลยยิ่งชิบเบาเลยตอนจ่อสุดเจตุ๊ดจีล้อนำหลังจ่อเลยพันจ่าปิปิปุ่งปุ่งห้องอาเจตัวจ่อเลยพันจ่าเจโอ้โหจังหนุ่มเนี่ยมันใช่ตาตายลูกเย่เดียเลยชิมว่าจีเลยเทียเจวันนี้ตัวลอยยิ่งชิมไม่เลยตุ๊ดตัวยูมูป้าวันนี้เราหนุนเนี่ยเดินเราหายเลยตุ๊ดจีล้อเด็กก่อนจีชอบวัวลินเต่าโจรเราลีเทียนนะจีหนุนเนี่ยแล้วมันใช่จริงใช่เลยมาเมื่อขอดุ้งกะขอมันใช่ใจจีตุ๊ดจีล้อเด็กจัวโตพันใจพันจันตัวเนี่ยจีล้อเด็กอาเจียเราหัวเจี๋ยเทียมาเนี่ยจีล้อมาเลยจัวเทียมาช่วยวัวลีจ่าเลยนะจีหนุนเนี่ยเชื่อเชื่อเทียนหนุนเนี่ยเชื่อใจเด็กจีโอ้จีบอกกันย่อโลจิตาลินเดอร์เราจะจอดเหนื่อยเท่าหนูเหนื่อยไม่จิก็ช่วยต่อเสียที่จีหนูเหนื่อยซะซาจีหอมวยจอไม่ตุกตีหนูหอจิมว่าปนเหนื่อยเที่ยนะยันนี่เจอตัวถัดถ้าโอ้ยเราตัวหมวดเดอร์เราหนูเหนื่อยยี่ยอลินเดอร์จีหนูเหนื่อยจะจีเลยว่าเสียมวยตุกตีเดอร์เราเนอะยี่ทำมวยตุกตีเดอร์เลยจีเราหลังจากจอดเหนื่อยเท่าแล้วเราชิเนี่ยตุ่มหมดเนาะแล้วช่วยวันเนี่ยซื้อชิวบินหยวนเนาะล่ะจีตุ่มหมดเนาะกูชิบอกกันย่อจีหายเดือนแล้วไม่ตุ่มเนี่ยเราตุ่มหยวนจีหลักเทียเนาะจีเทียที่ยาลินเดอร์เนาะจีก่อหนึ่งมุนจอในตุ่มเนี่ยเราย่อไอ้มุนจอในตุ่มเนี่ยเราเดอร์ร้อนในตุ่มเนี่ยเราเดอร์ตุ่มหยวนไอ้ชัวเช่ย่อหรือจ่าซื้อเนาะจียาลินเดอร์ที่ลีจอดซ้อมจอดตุ่มเนี่ยเราไอเดียวตัดสินออกมาเนี่ยมือยัวจีละจะไปจะมีอย่างยาวไปชิบปากกาอยู่อุลิจาลิจีเนี่ยนอทอกก็จ่อยก็ตัวจอกของมันทอกก็ย่อเทียนะจีตุ่มเนี่ยเราเดอร์มาอย่าหมูนะจีมือรอตุ่มเนี่ยเราเดอร์ตุ่มมีหยัวซื้อเนาะจียาลินเดอร์จีตุ่มเนี่ยเราล่ะตุ่มเนี่ยเรากู้จังว่าจีเต่าตัวมูจอหนึ่งมูรอว่าเลยตัวมีหนวดเทียยินดีจะว่าเชี่ยเขียมันดอนหนึ่งเนี่ยเดินย่อดอนเลยตัวจีเชียนเดินย่อหนอนะยินดีจีเชียนเดินรอกูไม่ตุนใช้ล่วงเกาหลีหนึ่งเทียเลยอย่าอินหัวนู่นอยู่อินหัวเราไม่จีหนึ่งเต่าหนอนะยินดีจีเชียนเดินมาให้เดินเลยไม่ปั้นยูปั้นยูเดินมาอย่าเลยจอนยูเดินจอดจ้องจียินดีจูเนาะก่ออีตุนเน่งแล้วใช่อ้อตุนเน่งเดี๋ยวมาโยจูเนี่ยนุ่มใช่เลยจะยูซื้อโยจีลินเตอร์จียูมุนนอเลยแต่คงลงจีโยโจเต็มเทียนะจีจีเท่านอจีนึกจะมุนจอเนาะนึกจีเชียนเดี๋ยวเลยย่อจีเนาะเลยจีเชียนเดี๋ยวเพ่งก่อนเทียเลยจีเชียนเดี๋ยวตูใช่ก่อตูว่าเกย์จ่อตูมูยูมูใช่เลยจะยูนะจีก็มูจะตื้อจีตุ่นเนี่ยเราโอ้ยตุ่นจีเชียนเดือดตุ่นชายนะเพิ่งม้วนหนึ่งเต่าหายได้จีหลอนเต่าหายได้จีหลอนเต่าจีมวยอินู้จีโอ้เงินหมู่จีเฉยๆติ้งเหม่งเฉยๆลิจ่าหนูจีจอกก้าร้องเลยเดี๋ยวสิตุ่นจีเชียนเดือดตุ่นชายเดือดจีลิม้วนหนึ่งตอนเต่าตาหัวเตี้ยเตี้ยว่าป้อมหัวเตี้ยเดือดอ่อตาดงหลอนช้าเตี้ยเดือดจีตุ่นเนี่ยเราว่าอยากจะเชื่อตุ่นชายในที่หายจูตุ่นหมวดน้อยแต่ก็จริงเขียนเนี่ยที่จีแล้วนี่นะอยากให้เดี๋ยวอึดจักรมุจเจจอปกุตต่อแต่เนาะป้อมหมวดเด่นเนาะอ่อนจ้วนเลยเนาะอยากก็มุจเจก็จะมุเขียกุจีให้เดี๋ยวอยากกุนเต่าก็เทียนมาหรือเราอึดจักรตัวจีวัวก็ตัวเกียจติดชันอยู่เนาะเนาะจีปุกมุจเจลีก็ยังจีหมวดก็ละยาเราก็จึงจอกก็จึงจอกก็เนี่ยเราเจ๊งไปเนี่ยเรากูจีเทียจึงจอกไปย่อไปเจ๊งนอไปลีหมอเทีย
nữa chị. Ô, tụi này lâu đó quá hẹn trong nữa chị. Nữ chị bà cá yếu quá lý cha chị bà cá tê đá chị nè mình yếu thế chị. Dù nè lo, lời yếu lời chị, lần đó lời nhó, nó lời mò bư hậu lời chế xét à, thế tiê nữa. Chị, nữ chị bà cá quá cha chị nữ khó quá chị sư chị. Nôn tờ, áo tù yếu nhu y, nôn tờ, trọng tùng cái trả cá là một giọt chế chị. Là giọt chế chị ô. Nếu mà nếu như chị khía nữ nè thì chị khía đâu chị chia lì. Địa chỉ mà bao cú bao mua tên tờ. Tỏ ta lon cha chén cha liệt bể vô khó chết cháu lợ. Chị nữ nè bỏ chị nữ nè cú nâu nữ chị. Mẹ nai yếu lý chạy. Cơ tế bao cú nữ nó hỏi yếu một tỏ ta. Dùng lý nọ yếu lý chạy tiền. Nữ chị. Nhìn nó nữ thiết lý tế đâu nữ nè. Thì ơ tí hò. Ừ mù yếu nhu ấy. Cú đỡ cơ tay cũng tỏ sư. Lên nè thiê tiền tỏ chỉ là dùng lý nọ. Khó nọ tế vô tỏ nó mà chỉ là yếu. Còn tỏ lý tàn tỏ mà. Nhân nó chơi mua tên nó yên chỉ một trong đợt tê yếu đông lòn trái dùng đi nó khó nó chỉ yên to là cái gì là khe đồ nhẹ rồng sẽ yêu chạp bây giờ nếu một xin tàu là yờ u li chạp tê chỉ là khe đồ nhẹ sư là chỉ người dân trai chỉ nghĩ chỉ cả khe đồ nhẹ đi thế chỉ nên nhẹ quay hẹn trời thì chỉ khe chỉ nên nhẹ nhiều món niệm bảo sư là chỉ nếu có qua chỉ nên thì đi quay xe mà linh chi đồ nhẹ khe đồ nhẹ nữa chị cho lên đó nó thiết khe cho nó nhẹ tiền nhẹ của tôi chỉ sáu mù nhà nó cho và tôi nhẹ lòng đến một yêu nhu đi nên nên hôm nay nó có cũng cho tôi nhẹ lòng đến một yêu nhu thật tứ một yêu nhu chị nhẹ lòng yên số bàn bạc cũ thế nhẹ lòng yên số khó chia số á chị gia đã chỉ là nhẹ lòng yên số đã chỉ tàu cũ liền cũng chỉ sáu mù từ khi mà chỉ bỏ cả vợ cha lợ chị nu nò chị hỏi của ta hồng để nó to ta bao cũng để nó chỉ một to ta nó chỉ cho nhẹ lòng ta lô nè lâu mốt cũng tàu ý nô tì qua chờ qua sẽ nhiêu tì hay kia giờ ứ nè lâu yuan nè nhà nó bé chỉ chia nó ai bé lớn nó là li mỏ lớn đó là nhỏ số là lú trai đó là bự à giờ lên đó mà nè lâu chỉ trong xe mà nè lâu thêm mốt cũng tàu thì nè lâu thì cậu cũng chỉ sau là khe chỉ nè giờ hay thì cũng là khe chỉ nè là gì nè lâu bao chỉ nè lâu yên yo ô cậu cũng tua kia rồi thì chả nhiêu tì này nè lâu hay được chỗ cũ này chị ô nửa hạt điện có qua được nhẹ chỉ được niệm lòng chỉ ô quá cha giống một sau tu sẽ tam bảo đi tiê lô như xuân như xuân rau mà nó luôn thật đắt nên sự tự sự rau nó giờ dù tuần sai kia trâu luôn chỉ rõ tiền là chỉ được niệm chỉ trong sẽ chỉ được niệm thiết lý một thả khai trâu nó chỉ hay tiê mấy cái gì có phải có tụi mình nhớ niệm không mù dù nhu sư nó có bỏ bao hay tiê cho tay mình xuống này trả trong không nọ nó chỉ nhìn nó lời chỉ chia rồi thì à chụp bao thế này yêu đi trả tiền ở tụi mình tự nhiên nó mới yêu nhau nè nhìn nó tụi muộn rồi nó đừng nia nó thiết lại kìa do cơ là mà ở tụi mình nia nó mới yêu nhau địa chỉ mà ôn chỉ một tên mình là ta chỉ nó nhìn nó nếu tụi chạy ư tụi chạy lo này giờ ư tụi chạy nó mua của tụi chạy của cho lòn đỡ đầu bao cú bao mua tiền đỡ ở ta mà chả liệt bể hoa to họ chết chân đỡ lợ chỉ ta liên đỡ lo của tuần trai hay tiệt có túi như hay tiệt giờ chỉ lo khe ưu nếu có gì thế chị lười rau mà nếu có cỏ của tuần trai đỡ ta sẽ nên trôi đỡ chả nhung đỡ nó mà của là hai đầu cỏ có cỏ bao nữa chả mấy nô tư của nó của tuần trai nó muốn cho có yêu nhung đỡ tại của tuần trai nó chỉ lo là chị của chỉ trong xe ở nhà chủ nhà nó có tuần trai nó giờ tù à nhớ nó hầu hay tiêu mà cụ tuần sai nó tua tí chứ nhưng mà chủ yếu dùng đến đạo sư mà hai đồ câu chỉ bao nữa chứ nhớ nó lên chỉ nó thiết lý một hồ nữa tuần sai lò nãy giờ lại tụt chỉ chiên đó hồ tuần sai nữa tuần sai lò cho chị nữa tuần sai thì quá cha thứ sai thì chúng mình nên có luôn là cụ thiết lý cỏ qua nhớ nó nên nghỉ chiên là tuần sai có luôn cha một giờ tí nó có chữ một plus sẽ phải lên đầu châu thiên chỉ hiện uống ít rau để đan dị là nó giờ hai tiền rau của chợ bao của chợ nó hai tiền có đặt can tàu à để che tuần sáng rồi thế mà của chỉ dùng xe kia lên đà nữa chị tuần sáng đầu không mọi đu che trâu nữ thiên nữ niệm lão sư là nó
chị nữ chỉ là đồng tới chị ở tu chỉ cho mù yêu nhau ok là mù là ý lên để đề sư thiê mù lấy chỉ cho xin tạo bị chờ lợi chị nữ nè mà cứ thấy tu này hòa của cho cho to xe thiê nữ chỉ là cứ thấy tu này hòa của cho to xe thiê nữa nè nữ chỉ chia được này rồi chị ở tu tập trận nhẹ luôn nên một mô cho chút to xe này cho là xí xí chế chứ mô nhẹ chế nữ nẹ đấy thì lì ua xe mô nữ cho mô mô đấy cho mong ê mong mô khó nhẹ cho nữ nẹ còn nữ nẹ tao nhẹ cho là thanh cho chút to xe xứ là yếu lì chàn tạo rồi nè thì xì mà nữ môn đó chế mong đỡ lọc chế mong đỡ quý hế chế nên ra giống ê nhẹ nó lấy chỉ chế chế nữ thế nhưng chỉnh tạo nữ thế lấy chỉ cần nữ quá hà lưỡi nữ lên nó đó là nhớ chị đi nó là đi mòn tờ nó chị vô lên tờ chị mới ít nuôi chị hay tiền nữ chị muốn mua mua cho chua to xia là hay cho chua à nên không nhận nó lấy xí ấy vô đầu tiên này muốn mua giòn tờ đã chị xem nữ chị muốn mua cho chua tờ chị lấy bao hay tiền nữ chị ít nữ chị chia để cho tụi mua cho chua tờ nó chị lấy cho ấy cho tụi chị xử tụi một bộ nữ chị nào yên tiền nữ chị này cho một cho đồ đẳng qua chính xác nữ chỉ nói để gia đình đại gia nữ chỉ bảo là chị nữ chỉ sẽ chỉ lưu xe là đơn nhẹ là suy thải chứ mi cần nhẹ đâu nhớ trâu tết chẳng đâu là nhu nhu đi thia chỉ tại đến là trả nó của tôi muốn chia họ tới mình rồi nọ chị tết giàu đi trả là bây giờ nhớ chỉ tàu rồi lúc tết chờ nó nè anh chị tết giàu bây giờ kia một trâu sao à tết chờ xuống đó nhớ chỉ kia một trâu tết chờ xuống chị ít lên chỉ là lấy tuần tỷ tàu cũ rồi ta chỉ là cho một cầu luôn đang qua lại vì lấy những bao giờ rồi hay tiền cũ giờ tuần này qua mua cho chua rồi lên tàu nữa chị nửa nè thì là cũng chỉ bỏ cao một trái chỉ thì giờ lên tới chị kia là kia nữa chỉ là thiết lập một xe ship bùn tới kia là chỉ tên nhà là tới một trâu à để chờ xóa nó chỉ một chờ để chờ xóa tới một nhóm chỉ một chờ ly chỉ là đặt cái chỗ chọn nhẹ luôn chỉ một chờ cứ nó cứ hào li hòa lúc đấy chờ nhân lan tới là nhau chỗ tập trung học bền tới muốn nhớ đấy chờ sửa suy chỉ chỉ một chờ nhau thì thiên rồi nè chỉ mua chỉ tỏ thơ chỉ lấy thiên trả cá lò chỉ nhiều khoản trả cá lò cho nhau chỉ một bị chờ nông được suy chỉ cho tôi chuyện sự tôi đặt cá tôi bỏ lỡ rồi chỉ cho tôi chuyện sự chỉ đi trả cá một người xin đến tay kia cho người xin đâu cho một cơ luôn đánh trộn lại chị lấy cho nhiệt tu nó nhỏ nhỏ chị lấy chụp bọc cá nhỏ lấy thế chị nữ chỉ một giòn trả chị rung gỗ liu à nữ chỉ một trâu tế mệnh trả chị hầu hầu cho chuồng tới thế chị chị một tế mệnh đầu giả thế chị theo u li trả chị nữ chỉ chiên đó na cụ chỉ li tàu ta sinh nên lời thiên đó nó chị thầu lấy khía một tế chơi xuồng tới lấy khía cho cá lọt cho chị lấy chụp một chén nhỏ lộ chị khía một bông rồi cho cứ tí lo cho cái tí chỉ yếu à nhau họ tư là chỉ yếu à một số họ tư là chỉ mấy tụ cái tí đó yếu cả lớn rồi lấy nhau này thiết chế ô ở trong này như nhau xe chị chỉ bỏ cá nhau này thiết chế lấy nhau tàu in tù đó sẽ chế lấy chỉ lấy ô xe chế chỉ xe chế dùng lên nó là chị chế chỉ cho nhau rồi tới chờ nhân là lấy bây giờ xin cái một rồi tới chờ ông blonde đó na vì thế muốn cho cái tiền muốn cho chống nhớ rồi tới chém blo chị chép bé một rồi tới chém blo nữa chị nên nè đó rồi chỉ đi cho nữa cho tôi rồi chỉ đi khía làm cho lúc tới chém blo nữa nó chỉ là cho tới chém blo đó là nhỏ bông tê mông tê bé xinh đó đây là cá sẽ cá giòn đó chị họ mấy tu nhà nó là tiếng mấy tu chỉ là vậy tu chỉ nên đó họ tôi bỏ nữa nè cho họ nhìn nhẹ nữa nè gõ nè tu chị mà lý tôi yêu anh niệm gõ niệm tu đỡ muốn cho như là tu chín đỡ nhỏ chỉ tu chín đỡ là những chữ mới tu mình nhỏ lý thiết chỉ nữ niệm là cho nữ mù suy chỉ giờ lên đỡ tu chín đỡ cứ lú lú nữ tản tu lại hoài giờ tu chín đỡ tu mình nhỏ thì tiếc đi như chỉ tập bỏ đi tu chín rồi giờ lú mình nhỏ bỏ lên đỡ tại tiền nữ mua ở tu chỉ đầu lòng đỡ rồi ở tu đỡ nữ chỉ thì tiếc mà nữ chỉ bảo hiểm nữ chỉ thì tiếc trong lý cha họ tu chỉ và nhà nó tu chỉ chơi thì on được mà cứ chỉ cho lũ là bị chơi thế vì ta mua mua mì tu mì nhỏ nó
họ nuôi tụt chỉ và nuôi nhẹ cho là yêu tụt lấy tụt chỉ chia nào mà cứ thấy tụt lú lú nửa cơ đi chị thở xuống lên nói chị nửa lọ chờ tới chờ lọ chùa chị cứ đi mong lọ cứ trông tua là từ khi mà nuôi nhẹ đó là cứ chỉ che cho kế và một có cho chua to xia em đạo lý thêm một có ta do lý chị nửa chín đấy mà cứ lú lú nửa nhẹ cơ thì lú nửa cơ như chị chị cái anh nhẹ tu lý nữa nè chị nửa lo lo tiếc luôn câu lý chị nửa cứ bao trăm mua trâu tê phong như trâu tê viên chào đó vì ở đây nửa nhẹ nửa cũng chạy thì giờ nửa nhẹ có quá chua to xia lên đấy chị trái chị yu wang gao lao e chi mo ne tu yu yu ye tao na ji ye ti yu nie yu ti chi tao ji yu wa ye ni chi pa ka wa cha ji ni ti li hai zhong ni ai dia ni a ku tao ge zao e ge ji zao ge zao chuo dao xie le ye ge ji chuo dao xie ge zao hao ge chuo dao xie le ye hai de ge pei hao ge chuo dao xie le si ji zha mei nu tu wo chi tao ji yu wa chi ta lin dao le vì ai tiếc có chút có chút đó xí này chỉ lúc hai tiếc giao yếu cũng mua là trái chỉ của dùng để có tiếc của em một có chút đó xí nhà nó nhà ta chỉ tiếc chỉ trái chỉ sai với chỉ tiếc đi tiếc này chỉ nhà nó thọ có tiếc có sao hầu cho chút đó xí này chỉ lên nhà tế rồi tuần sai thì ở của linh đó mà nó sẽ chỉ tế tàn đó sẽ chỉ lên nhà chỉ quan chơi lên nhà chỉ trả cả một có cho chút đó xí để đưa lại cũ chị tuân sai hai chị tao ở tuân muộn thì nó nói rồi nữa hai chị tao nuôi nia là đó nó chị thấu nữa hai chị tao nuôi nia chị vô trong nuôi chị chỉ share thì vô cha như nó youtube chị này tư ta chỉ này tư tao luôn này chỉ chọn nhẹ ở bên tủ nó vô cha nia nó chỉ có có cho chút tao share luôn lên nó thì có cái chỗ thầu ấy cũng chỉ một chỉ vậy cũng luôn này chỉ có chọn nhẹ chỉ thế là vô lý trái vô cha cũng hai cũng nia lo cú nè để chiếm lòng cú li ấy chỉ sẽ luôn lo lại chơi bỏ cha lo sẽ cú chú anh nhen nhau ấy gió tua gió to rong gió tua chiến chiến gió đặc khác là thời thiệt gì để rồng chơi cú ở chiến nhau là để cú anh nó chua tua cú nè thì lấy bao hay tiệt khó cú thọ cú nè này giờ chỉnh chỉnh bộ lịch trả chứ nhà nó tụm muộn từ nó này rồi mỗi in nu chỉ nuôi chơi chỉ li một đề tổ cho chua quá từ nhú cho nó nọ tiền nữa chị nếu nó cho chua quá tơi nhũ tàn đấy chị nữ tử mù trôn đà lấy mấy tu phao nữ chị đấy ít tu phao cũng mấy tuần sải luồng cầu lên nữ thiên nó chị nữ tử muốn đà tu phao đá chị cho giờ ở cha nó có tu phao đấy tuần sải đấy cho nữ cho ở tu mù ở si anh chị ở tu mà cho cái lò nữa chị mù chị cho cái lò chị ô nữa tự nhiên nó sẽ chỉ nữa tự nó cho chuẩn đó chỉ không một thứ đặt đa rồi đó nữa chỉ không một đặt đa chỉ nữa nên cho sẽ chỉ tụt phong để tụng sai để cái mùa si để cho cái mùa tê chỉ cái chỗ trắc lọ cho chế chỉ thông cái trắc lọ cho chế đó chỉ tụt phong đó là chỗ qua tay khó qua qua tay khó mỏ rồi lại nọ rồi nè chỉ chỗ khu nữa là nó mỏ là chỉ thông tới mà nó không một thứ đặt đa tự chỉ bỏ kỹ chỉ anh này tuyên truyền chỉ chính chỉ họ tự tuyên truyền chỉ chính rồi, thì xem mà chủ yếu nó chuyện nó và nửa lúc chỉ này của bộ việt sư, chỉ là trâu to mỏ đó chỉ tu niệm lâu đó khu thì hiện nay chỉ có bên một nông mỏ mà chỉ, lúc sau đó nó sẽ muốn rộng để mấy chuỗi muốn nông mỏ đó nữa nè, chỉ lúc chỉ bỏ cho rau cho mỏ thì sẽ do họ tự đi được luôn, là tàu tê tàu điện đó trong sẽ chỉ lúc tụt phao sai thì tụt tàu thì lúc tụt phao thì ôi cha đâu có làm gì nay ôi cha đâu có ai có ha ôi lấy có ai ya ôi cha anh chị nửa sai thì nửa sai thì nửa hai chỉ tàu cho rõ hai chỉ tàu cho món đó không một đa chỉ nửa chỉ qua kia chỉ nửa chỉ thì cũng mình chính kiến đi chị cũng một bự nữa chị nửa chỉ qua một bự nó nọ chị thầu nửa sai thầu là ôi lên tàu chị xuống lên tàu chị nửa qua nà chị nửa tụt phao thì đều ya ôi lấy cha đâu có thì yêu lịch trả đâu có ai có học qua lịch co theo trả co hay chỉ tàu món no nữa chị nữ tế chỉ tàu tụt phao chỉ tụt phao là muốn nữ sai kia chị phao thì bây giờ con nó chua rồi ta bây giờ con nó chua chỉ là khe cho cụ tả xí no nữa chị nữ chỉ là qua chỉ tụt phao theo một thứ rồi no thì yêu lịch trả tia ai trả co yêu lịch no chị nữ chỉ là khe cho tụt phao nữa thì tụi nè lâu đời thì tia cụ nè hào hào chua to xia
但是那结果都跌龙高了，你那古年偏好出到些哩，那古还古年还跌个，古年这则给好出到些的，也古年就这就暂时没弄得，估计到自由呢。古还古年抓那狗驴了，古年硬是跌，古年我古年咧苦哩济，古还是到古年咧，古年月些济，古天晒底下容易那济不臭一只，古多容多呢，古天里到那错了大了济。你跑地的哦，要容易那么去倒咯。这里这井大水那么厚啊，你那东你年轻的几多了呢？这天里搞冷些了，么厚那些，哎，得过年好，得早一天了呢，要多进去，多存点了，等嘛去狗狗等那天，那么天里切，天里这么倒了，要切多存点天了咯。这了么哩，这全家看么厚，那年轻的几些。你年天你自个天里企业多赚多的钱，你年嘛你年过几处花呗交的些，你自嘛你自吃那药嘛你自吃花花，就来家里的面菜哦，我家，只么个一零四，只滴路高路那我家，个就都唔那错哩那天，哎呀我哩家爹地那去，我家是他开子哩，就刚有唔那错哩那了钱，我过年到去老少老莫同菜的那交。别的鸟火闹起出是这，打到他们大只长的天数了呢。这来天么出多，这酒里加了酒好多，这包这打多，这屋里加了了我单炒了这，是炒是炒出着这，都摸得那么哩，这敢融了，这头融了这，连几天的脚都摸那么着，连几来鸟这，你那长的了这，但是那么哩整。你知道你年轻的真的鸟啊，就是嘛，你鸟是爱的，小你还是到你年龄，你年初呀，好久出到现在，大家打热水，小路能当点了，小你要用你家庭，去打理得了，对象你梦想为，你那出门买火车，你天气多一点，你那穿到起，得让去，你对大些那件事，阿边红那件事，你对我第一对面嘛，阿里天了不举报了呢，哎呀，你大姐莫多莫的那早。หนูจอนเน่งๆนะเจ้าเราถ่าเสาลินอซื้อไอ้เป๊ะเจ้าเนี่ยวัดสีไอ้เสด็จหอกก็ก่อติดชั่วต่อเชียนะเราก็เสด็จหอสกอนันเตาเทียถ้ามีตุ้มีหนวดเราลอดตาเลยจีแล้วกูอยากจ้ามัวโจติดพงยืมมันใส่มันใส่จ้ามัวโจเนี่ยเราเต้นหลวนจ่อมัวตู้หล่อเต้าตู้ตัวจ้ามัวโจเลยเต้นใส่เลยเทียวีเดียวันนี้เราจะจ้ามัวจีอีตัวหายได้อีตัวจีมีตุ้มีหนวดจ้ามัวจีถูกแล้วหายจีโต啊，那时代那个搞出到些了的，但是我们都没用到，再后给我更高人称了，天里导游们那做多个，那里的那在人，你那里的那么有多钱，都等我逼到路能钱了天了那样，哎呀，人家就没看到这个台，那都别晓得都弄些，估计要有他了，这一年都对了，是要他了，退一年都对的，哎呀，没他，我当年我给搞的少呢。เขาตื่นอยู่ล่ะเป้าเคยเจอเขาตื่นจังอยู่ล่ะเป้าชวนมั่งล่ะว่าว่าชีวะเกิดอะไรวันนั้นเองเรารู้ใจรู้ยงซื้อน่ะนะไอ้ยันในที่เขาจะชิดต้องเหยียบลูกป้อจบเป้เนี่ยเราหอบป้าเหยียบลูกป้อ subscribe จบเป้เนี่ยเราชอบหัวเสียจบชนอที่ไอ้ยันเราแต่ฉันเราก็ไม่ช่องด้านในหัว simply มั้งยันในที่จะป้อเราก็มุ่งเชียร์ต้องยันเรา youtube อาจจะตอนนี้แต่เราก็ไม่ได้ด้วยยันเราป้อไปหอมได้ไปเข็ดตรงในที่เนาะไอ้ยันในที่เขามั่วมั่วมั่วไอ้จุดประกันยนเทียตู错对了，是些不容了，错些对了呢。你们公平就是东要包一包，白下脚下一脚脚，你个每脚跟着出了容隔离天，再容不要叫了八的容内上到天了。有人在节目谈了了，恁得了天，我叫了他少做这里那些，别喊么哩做卡少卡道理，弄多道理少了，别喊么哩做心机多道理少哎。那感觉容着你少到了。